Kita lihat urusan 7.45. Masih terus 7.546 sisi injeksi, mohon segera mempersiapkan diri. Sudah 1-1-1 Ujilah jalan di atas jalan bersama saudara. Dia jalan di atas, dia jalur selatan. Kalau mereka tidak mengambil kepastian dari yang posisi transfer. Impor jenis Camilla mengangkat pembanting dia 7.757. Sekarang Roni Caplinga Roni yang lebih angkat Selatan HT Grup Box Muda Transport
racingnya. Ini lagi sama-sama saudara. Kita lihat bersama-sama saudara di belakang bangkana Radar Kediri yang bertarung di kelas pemilihan Usil di 7 detik 5 ke 9 Ekal Jimba 7 detik 5 77. Ruas sebagai saudara Tadi Pendor dari Semarang Jawa Tengah bersama Tadi Pendor dia terhadap sebelah kanan
dari Gadhuro peringkat kelima. Dan kejuaraan tiga saudara 22 dari Gadhuro yang mencetak Jawa Timur yang masih konsentrasi dia berhasil. Selatan tembus 7.546, bukan hasil sempurna tentu saja saudara. Dia kita lihat bersama saudara dari garis start 12 Hendra Kecil Magelang yang kita lihat bersama saudara ada di trek sebelah kiri. Dimana Hendra Kecil babak penyisian ada di urutan keempat. Dan lihat bersama-sama saudara Hendra Kecil Magelang saat ini masih mencoba mempersiapkan diri di jalur sebelah kiri. Salah satu kekuatan yang bertarung di bendera Haji Putra 969 Rejeki. Dari bersama berada top speed jaga dicetak. Kita bersama saudara dari posisi jalur sebelah kiri dan obat ditembus 7.408 tercepat saudara Hendra Kecil. Penantian dari Hendra Kecil untuk bisa merebut salah satu kelas yang belum bahkan, dan inilah saudara hasil yang dicetak Hendra Kecil di 7.438.